Qineqqusaartitsinerput nanngillugu maannakkut ujavartarluta Sisimiuninngaanniit qinersisartunut ataatsimiisitsisussanngorpugut. Qinersisartut maani najuuttut apeqqutaat akissutissarsiorniartussaavagut, kiisalu aamma Facebookikkut videonik apeqqutinik pissarsinikuuvugut, taakkua aamma akissutissarsiorniartussaassavagut. Maani inersuarmi isersimasut raatiumi TV-milu malinnaasut neriuppunga tamassi pissarsiaqarluarumaartusi. Tikilluaritsi, malinnaalluarisilu. Pisarnitsitut partiit tamarmik minutsimik ataatsimik ilisaritissapput, ullumilu makitsinikuuvugut, makitarpullu siulleq tassaavoq Partii Naleraq. Partii Naleraq minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Asasagut ataqqinartut, qinersisartut, qinersingaartussallu. Minutsi inga piareeqqanngitsoorami. Ajunngilaq. Utaqqilaariarlugu. Tassa aallartilivissuinnarsivoq. Tassa ilaanni taamaattoortaat toqqaannaratta, ilaa. Tassa aallartilivippoq. Tassa ullumikkut aallakaatitsigitsinni uani qinersisartut apeqqutaat aallaavigisussaavagut. Kiisalu aamma Facebookikkut videonik pissarsinikuuvugut, taakkua aamma akissutissarsiorniartussaassavagut, immaqa minutsilersuut aallartilivippoq. Aallartippoq, Partii Naleraq, minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Asasagut ataqqinartut, qinersisartut, qinersingaartussallu. Naalagaaffik Kalaallit Nunaarput pilersinneqarnissaanut tunngaviusumik inatsisissaq suliarineqassaaq. Aalisarnermut inatsit nutaaq isumaliutigilluagasumik suliarineqarluni nanginneqartariaqarpoq. Sinerissami kangerlunnilu aalisartut nunamut suliffissuarnut tunisassiassanik tulaassuisut ilaatigut 5 procent angullugu akitsuutigaanerata peerneqarnissaa sulissutigissavarput. Danmarkimi Kvote Kongenik taaneqartartut, tassa pisassaatilissuit eqqunngitsumik pisarsimasinnaaneraannik naalagaaffiup misissuisartuinik misissuiffigineqarnerata assinganik nunatsinni misissueqqullugit saaffiginissaat sulissutigissavarput. Nunatsinni angallanneq mittarfeqarnerlu nutaamik nalilersuiffigeqqinneqartariaqarpoq. Taamaattumik illit qinersisartoq eqqarsarluarlutit taasigina. Tassa minutsi ataaseq naammassivoq. Partii Naleraq, qujanaq. Tullinnguullutillu oqaaseqartussat tassaapput Atassut, Atassut minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Asasakka nunaqqatikka qinersisartut maanga haalimut tusarnaariartut, sinerissamilu fjernsynikkut allatigullu malinnaasut. Malu Ostermannimik ateqarpunga, 20-nillu ukioqarlunga. Atassummi maanna sassarpugut ajukkunnata. Inuiaqatigiit kalaallit sullikkusullugit. Siunissaq isumannaatsoq pilersitseqataaffigerusullugit. Kinguaariit nikeriarnikuupput pitsassuarmit, maannakkullu piumassuseqarluta sulerusussuseqarlutalu sassarpugut. Atassut Inatsisartuni 19-inik sassartitsivoq, nutaanik ajukkunnanngitsunik misilittagaqareersunillu. Naatsorsuutigereersinnaavarsi Atassutip oqaaseq pingaartilluinnagaa inuk qitiutillugu sulinissaq uummammioralugu sassartugut. Atassutip pilersikkusuppaa inuiaat imminnut napatissinnaasut. Taamaattumik qinersisartut suleqatitserigaatsigit ikiortigiumallusi. Minutsi naammassivoq. Atassut, qujanaq. Tullinnguuppullu suleqatigiissitsisut, minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Inuiaat pikkorisersuugut, ukiut arlaqanngeqisut ingerlanerinnaanni pinaattoqarfinninngaanniit illoqarfissuarni ningoqalersimavugut. Sulili kalaaliuvugut, nunarput nunariuaannassavarput oqaatsigullu pigisuaannartussaallutigit. Asasagut nunaqqatigut, nunarsuarmioqataanermi inissisimanerput pitsanngorsaavigerusullugu sassarpugut, soorunalimi aamma nunatta iluani pitsanngorsanngasissutigut tamatigut suleqatigiiffigerusullugit sassarluta. Naalagaaffeqatigiinnermi innuttaasuunerput nunatsinnut assut iluaqutaasimaqaaq, nunani Amerikami avannarliusini qiviariarutsigu inissisimanerput, nunani siuarsimanerpaani inissisimavugut. Tamannali suli pitsanngoriaqqissinnaavoq. Nunatta nunarsuarmi nipaa pitsanngorsariassagutsigu nukittorsarlugulu naalagaaffeqatigiinnermik nutaaliaasumik pitsaanerusumillu pilersitsisariaqarpugut. Nunarpullu nukittunerulissappat sutigut tamatigut aamma naalagaaffeqatigiinneq nutaaq sulissutigisariaqalerparput. Qujanaq. Minutsi naammassivoq, suleqatigiissitsisut qujanaq. Tullinnguuppullu Inuit Ataqatigiit, Inuit Ataqatigiit takanna. Qujanaq. Tamassi tikilluaritsi, isiginnaartut maanilu najuuttusi. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit inoqarfippassuarni qineqqusaartuusugut sinnerlugit tikilluaqquassi. Inuit piukkunnartorpassuit Inuit Ataqatigiinninngaanniit sassartippagut nunatsinni sullisserusullutik. Qineqqusaartussat akisussaaffeqarnermut sunneeqataanissamullu piareersimallutik qineqqusaaqatigaagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Qineqqusaarnitsinnilu qinerseqqaartussat tikilluaqquagut partiitsinnut qinersilluaqqullugit. Nunatsinni aalajaatsumut aquttoqarnissarput Inuit Ataqatigiit qulakkeerumavarput aammalu suleqatigiinnissamik assagut isaallugit nunarput pillugu Inuit Ataqatigiinniit qineqqusaarpugut. Pingaarnerpaavoq meerartagut inuusuttagut nunatsinni toqqissisimasumik inuuneqartinneqarnissaat. Atuartuunerminninngaanniillu. Minutsi ataaseq naammassivoq, Inuit Ataqatigiit qujanaq. Tullinnguuppullu Demokraatit oqaaseqartussat, Demokraatit minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Demokraatit kiffaanngissuseq akisussaaffillu inunnut suliffeqarfinnullu uterteqqikkusuppaat. Eqqaamajuassavarpulli kiffaanngissuseq akisussaaffillu ataqatigiimmata. Kiffaanngissuseq anguniarlugu akisussaaffimmik tigusisariaqarpugut angajoqqaatut, inuiaattut nunatullu. Kiffaanngissuseq sorsuutiginngikkaanni anguneqarsinnaanngilaq, namminiilivinnissaq inuttut ataasiakkaatut sorsutassaavoq. Demokraatiniit upperivarput angunissaa. Nunatsinni innuttaasut upperivagut, tatigivagut, inuit namminneq aalajangiisinnaassuseqarput, upperaarpullu nammineerlutik inuunertik aqussinnaagaat. Pisortaniit akulerusimaneq minnerpaaffianiissaaq. Demokraatinik qinersilluarisi aprilip 24-ani. Minutsi eqqorluaqqinnaarlugu, minutsi eqqorluaqqinnaarlugu. Tullinnguullutik oqaaseqartussat tassaapput Siumut, Siumut takanna. Qujanaq. Ataqqinartut qinersisartut, ualeq manna maani najuuttusi, isiginnaarutikkut naalaarutitikkullu malinnaasut, minnerunngitsumillu qinerseqqaartussat. Siumumi 59-iulluta sassarpugut inuiaat nammineerusuttut pitsaasumik sinaakkusersorneqarnissaat suleqataaffigiumallugu. Nunarput inuilu siunnerfilimmik pitsaasumik aqqutissiueqataaffigissallugit, suliagut suliniutigut anguniakkagullu piviusunngortissallugit, sulerusussuseqarluta suleqateqarusussuseqarlutalu annertuumik, ineriartorneq, nutaaliorneq pilersaarusiorluakkamik aallutissallugit, inuiaqatigiinnut sunniutai annertunerpaaffianiitsikkumallugit, taamaattumik aatsaat taamak pingaaruteqartigaaq ataatsimoorfeqarnissaq inuiaat namminersulernissaat angutserlugu. Qinersilluarisi. Siumut qujanaq, minutsi ataatilaarlugu. Kingulliullutillu oqaaseqartussat Nunatta Qitornai, Nunatta Qitornai minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Qujanaq. Nunatta ullumikkut politikkikkut killiffia siulersorneqarnitsitut isikkoqarpoq, imaannaanngitsumik nunarput killiffeqarpoq. Patajaatsumik ukiuni sisamani tulliuttuni ineriartulissagutta pisariaqarpoq nunatta siulersorneqarnerani piviusumik takorluugaqartumik patajaatsumillu politikkikkut ineriartulernissarput. Nunatta innuttaasa qimarrannerat Danmarkimut inuuniarnikkut akit apparsarnissaat aaqqissugaanitsigut allaffissornikkut minnerunngitsumillu kommunit ilusitoqqamittut iluarsaaffigineqarnerisigut oqartussaaffinnut nunatsinnut tigooraanerput kiisalu naalagaaffinngornissamut piareersarnerput illinilersortariaqalerparput. Taamaattumik Nunatta Qitornaani Minutsi ataaseq naammassivoq, Nunatta Qitornai qujanaq. Taamaasillutalu partiit tamarmik oqaaseqareermata tullinnguutissavarput maani qinersisartut apeqqutaat. Salumi, apeqqutissaqartoqarpa? Ja, apeqquteqartussaq siulleq aana Ujuani Didriksen mittarfinnut tunngasunik apeqquteqassaaq, takanna. Haluu tamassi. Eqqaamassavarput Kangerlussuaq pitsassuusoq, aamma Narsarsuaq pitsassuuvoq. Anorimut sumullu tamanut takornarianullu aamma sakkussaavoq. Taamaammat eqqumiigeqaara mittarfiit nutaat atortinniarisi, mittarfiit inuit qassit tusindiinnaavugut, 100.000-iluunniit anguniagaqarnikuunngilaq. Akissaqanngilagut aamma takornarissanik qammaanniarussi Kangerlussuarminngaanniit maanga pisoriannaapput. Narsarsuarminngaanniit aamma sumukarumagussi Sermersuup aamma taakaniippoq. Nuup, taamaammat mittarfik pingaarnerusutut igassiut qineqqusaarutigisarlugulu angusaqassaanatalu. Taamaammat isumaqarpunga tulluanngitsuusoq taakku mittarfiit pigassigit, allaanerusunik peqqinnarnerusunik atuigussi qujanassaqaaq. Sooq mittarfiit Ilulissat, Qaqortoq Nuummilu tallineqassappat? Tassa uani ila mittarfiliussagutta 3,6 milliard koruuninik missaanik aningaasanik naleqarnerarpaat. Aallaqqaammut siulliulluta nappaasut Erik Jensen, Siumut. Ujuan apeqquterneq qujanaq, isumaqarpunga apeqqut pingaarutilerujussuaq, aamma tupiginngilara taamatut apeqquteqartoqarmat Qeqqata Kommunianinngaanniit. Tassami Qeqqata Kommuniata uummateqarfigivaa soorunami Kangerlussuup piujuaannarnissaa. Aamma una erseqqissaatigissavara Siumuminngaanniit mittarfinnik matooraaniarnermik pilersaaruteqartoqanngimmat, kisiannili inerisaaniarpugut assigiinngitsunik, soorlu aamma qineqqusaarutitsinni aamma allassimavoq, Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut aqqusineq pilersinneqartariaqarpoq ukiut tamaasa qineqqusaarutaajuaannartartoq. Qineqqusaarnerit tamaasa. Taanna pilersikkumaarput nalunnginnatsigu takornariaqarnikkut, inuutissarsiornikkut, aningaasarsiornikkullu periarfissaat annertoorujussuusut, aammalu taakkua Inatsisartut 2015-imi aalajangersimasaat Inatsisartunngorumaartussat soorunami taanna nalilersortussaavaat, inuiaqatigiinnut aningaasaqarnermullu kingunissai, tassa samfundsøkonomisk konsekvensanalysemik taaneqartartoq, taanna qulaajaaffigineqartussaavoq, saqqummiunneqartussaalluni Inatsisartunut, taakkulu Inatsisartut aalajangertussaavaat aappi naamiluunniit, kisianni ineriartorneq unitsissinnaanngilarput, taamaattumik. Taavami uani Kangerlussuaq, Narsarsuarlu taakkumi qanoq iliorneqassappat? Uani ila pingaarnersiuisoq tassa Ilulissat, Nuuk, Qaqortoq, tassani mittarfissualiortoqassasoq. Ukumi Kangerlussuaq Narsarsuarlu. Isumaqarpunga periarfissanik aamma ulikkaartoq. Tassami aqqusineq pilersinneqarpat, takorluulaariartigu Islandimiut qanoq iliorpat, taamanikkut Amerikkarmiut Keflavik qimakkamikku cargonngorpaat, tassa imaappoq tunisassiorfiit assigiinngitsunik assartuussilerput nunanullu allanut niuernikkut nalitusunngorsaaneq annertuumik ingerlatilerlugu. Kommunit qanimut suleqatigalugit periarfissanik assigiinngitsunik ujartuissaagut, aalisakkanik nioqqutissiornerit assigiinngitsut nunatsinni nalitunngorsaaneri aamma maani nunatsinni ingerlatilersinnaavagut, aqqusineq pilersinneqarpat. Kisianni aamma ila aqqusiniliornissaq aamma aningaasarpassuarnik naleqarpoq, 300-nik 500 millioninik naleqarpoq. Taakkumi qanoq aningaasat Una immikkoortilaartariaqassavat, aningaasartuutitut isigineqassanngilaq, aningaasaliinertut isigineqartariaqarput taamaattut. Kisianni aamma aningaasaatigineqartariaqarput. Aningaasat taakku aallerfissaqartariaqarput. Tassami siunissamut taakkua uteqqittussaapput, aningaasaliinissarput pinngippat taamatut inuiaqatigiit inerneqarnera ingerlarusaaginnartussaavoq, taamaattumik ingerlaqqittariaqarpugut, alloriaqqittariaqarpugut namminiilivikkiartorneruaqqani. Erik Jensen, Siumuminngaanniit, qujanaq. Tulliullunilu nappaanikoq Nunatta Qitornai Vittus Qujaukitsoq, takanna. Qujanaq. Ilumoorpoq inuuniarnikkut atukkat taama oqimaatsigitillugu mittarfinnut nunatta karsiata toqqaannartumik aningaasalersuinissaa killeqarpoq, taamaattumik Nunatta Qitornaaniit erseqqissumik oqariartuutigivarput nunatta karsiata aningaasalersugarinngisaanik mittarfiit siullermik sananeqartariaqarput. Tullianik mittarfeqarnikkut piginneqatigiiffik mittarfeqarfinnut ullumikkut ingerlanneqartumik annerusumik timmisartut silaannakkut angallannermi qulaavaasut akiliutaat nunatsinnut tutsinneqartariaqarput tullianillu aningaasat isaatinneqartut ingerlatsinermut mittarfinnillu nutaanik sanaartornermut aningaasat Uanimi Kangerlussuaq Narsarsuarlu taava taakku qanoq iliorneqassappat? Mittarfeqarfinni piginneqatigiiffimmik timmisartut qulaavaasut akiliutaannik silasiornermut isumannaallisaanermut allanullu suliaqartumik piginneqatigiiffimmi peqalerpat ukiumut isaatinneqartut atorlugit Kangerlussuaq, Narsarsuaq, mittarfiillu sinneri ingerlatsinikkut imminut akilersinnaasumik ingerlalersinnaapput, taamaattumik oqartussaaffiup silaannakkut tunngasup Danmarkimiit tiguneqarnissaa piaarnerpaamik sulissutaasariaqarpoq, aningaasat isaasussat qulakkeertariaqaratsigit tassuuna. Taava ilissi Nunatta Qitornaaninngaanniit tassa sulissutiginiarparsi Inatsisartuni isissaalerusoq ukua mittarfissuit pingasut sananeqassasut. Mittarfissuit taakku sananeqassapput nunatta karsianiit toqqaannartumik aningaasalersornagit, Naalakkersuisut kingulliit nunatta karsianit toqqaannartumik aningaasanik tigoriaannarnik aningaasaliillutik aningaasalersorniarsaraat, taanna uagut isumaqatiginngilarput. Aningaasat sanaartornermut atugassat illuliornermut allarpassuarnullu innuttaasut atugaanni pitsanngorsaanermut atugassat mittarfiliornermut atornagit taarsigassarsinikkut taavalu avataaniit aningaasaliisut atorlugit taakku suliassat ingerlasariaqarput. Nunatta Qitornai qujanaq, uani immaqa Erik Jensen akissuteqalaarsinnaavutit naatsukullammik allat aamma akinerussammata. Tassa takornariaqarfittut annertoorujussuarmik periarfissaqarpoq Kangerlussuaq. Kangerlussuup eqqaalu annertoorujussuarmik takornariarnikkut, inuutissarsiornikkut allatigullu periarfissaq atorluarniarlugit, taamaattumik inerisaaniarluta kommune qanimut suleqatigalugit, aamma Kommune Kujalleq qanimut suleqatigalugu suleqatigiissitaannik pilersitsinikuuvugut, takusinnaagatsigu periarfissat annertunerusumik atorluarneqarpata inuiaqatigiinni kaaviiaartitagut amerlanerulerpata taava akissaqarnerulissagatta innarluutilinnut, meeqqanut, utoqqarnut allanullu. Qujanaq. Erik Jensen, Siumuminngaanniit qujanaq. Suleqatigiissitsisut takanna. Tak for det. Og jeg ved godt, vi står i en valgkamp, og jeg ved godt, I forlanger korte, klare, tydelige svar. Aammalu ersarissuni naatsunillu akissutinik piumasaqartusi. Eqqarsaatigisariaqarpunga arlalinnik siullermik. Nalunaarut kingulleq naapertorlugu Kangerlussuarmi mittarfik kiviartorpoq. Aamma nunani tamanit akornanni isumaqatigiissutinik peqartariaqarpugut. Aaqqissuut ima oqitsuinnaq piginngilarput, taamaattumik aalajangiussat siunissaq sinerissap eqqarsaatigalugu isumaqatiginninniutigineqartariaqartarput. Taava pingaarnersiuineq sunaq qanoq ittoq pissavarput. Angallannikkut aaqqissuussineq qanoq ittoq isumaqatigiissutisariaqarparput aamma mittarfiit pisariaqartinneqartut kisimik sananeqassapput aammalu Kujataata imaat. Mittarfeqarnernissaa kissaatiginngilarput aqqusernillu inerisarneqassasut. Aqqusernit aaqqissuussaanerat tassa. Kujataani ukiumut 30 millionit kiffartuussinermi isumaqatigiissutitigut atortarpugut. Aamma qanoq isumaqatigiissuteqarneq naapertorlugu taava uani 100.000 missaannik aningaasartuuteqarsinnaavoq aqqusinermut, taava taakkua ukiuni isumaqatigiissutit kiffartuussinermi isumaqatigiissut qulinut atuuttusi isumaqatigiissutigisinnaavagut. Uani apeqqutaannaanngilaq inuit uteqattaartinnissaat, kisianni inuit imaat pitsaanerusumut ingerlanissaat, ineriartornissaat nunap immikkoortuani uani pineqarpoq. Tulliullutik Demokraatit uani mittarfissuit pingasut ilissi isissagaluarussi aamma tassa mittarfissualiortoqassua? Demokraatininngaanniit mittarfissualiornissat aallaqqaataaniillu tapersersortuugagut. Uani eqqarsaatigineqartariaqarpoq aamma nuna tamaat isigalugu ineriartortitsinermut pilersitsisussaammata. Kisianni aamma apeqquteqartoq ilumooqqissaarpoq. Sisimiut eqqaalu nunataginnerpaanut ilaavoq nunatsinni. Taanna atorluarneqarsinnaavoq suli inerisaanermut. Taamaammat aamma Demokraatininngaanniit aqqusineq, aqqusinissaq aallaqqaataaniilli illersornikuuarput tapersersorlugulu. Kisianni oqaatigisariaqarparput alloriarneq siulleq kommuniminngaanniit tiguneqartussaavoq. Taamaalippat aamma Namminersorlutik Oqartussatnut ingerlateqqinneqariarpat ilaana Demokraatininngaanniit aamma tapersikutsuussavarput ikiuutaallutalu. Kisianni eqqarsaatigisariaqarpoq nuna tamaat isigalugu aamma ataqatigiittariaqarpoq. Aatsaannguaq takornariartitsineq eqqarsaatigineqarpoq eqqartorneqarlunilu. Takornarissanukua sumukarusuttut Ilulissanut? Sooq taava periarfissinneqassanngillat tikiffissaq siulleq tikissinnaanngorlugu? Taamaalilluta aamma nunatsinni aningaasat kaaviiaartut amerlanerulertussaapput. Taamaammat Siumut siunissaq ungasinnerusoq isigalugu eqqarsartariaqarpugut immikkoortinnagit kommuneqarfiit sumiinnerluta kisianni nuna tamaat. Uanimi Kangerlussuaq Narsarsuarlu taakkua ilissi qanoq iliorniarpisi? Tassa Inatsisartuni kingullermi issialluta Naalakkersuisunut apeqquteqaatigivara paragraf 37 aqqutigalugu suniarneqarnersut. Akineqanngilanga. Uagut aamma utaqqimaarparput Naalakkersuisut isummernissaat suniarneqartunukua Narsarsuaq Kangerlussuarlu. Taamaammat ilissimi qanoq iliorniarpisi? Uagut suli periarfissatut isigivarput assersuutigalugu Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut aqqusineq. Ilaana periarfissanik ulikkaarpoq, kisianni pisariaqarpoq aamma innuttaasuninngaanniit kommuniminngaanniillu alloriarneq siulliup tigunissaa. Tapersersukkutsuussavarput. Tassa Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut aqqusiniliortoqassappat 300 til 500 millioninik naleqartussaavoq. Taakkua aningaasat qanoq suminngaanniit aningaasalersorneqassasut ilissi isumaqarpisi? Isumaqarpugut aningaasalersornermut periarfissanik ujartuisoqartariaqartoq. Assersuutigalugu fondininngaanniit aallertoqarsinnaavoq. Ineriartortitsinermut tunngasunik aningaasanik aallertoqarsinnaavoq. Tamatigut aningaasanik eqqartuitilluta pisariaqanngilaq nunatta karsiata kisimi eqqarsaatiginissaa. Allanik aningaasalersueriaatsinik nunatsinni eqqarsartariaqalerpugut. Kisianni aamma eqqarsaatigisassaavoq ineriartortitsinermik aningaasaliigutta tungiuinermut peqqinnissaqarfinnut meeqqat atuarfinnullu aningaasat aningaasartuutigineqarsinnaasullu aamma nikeriartinneqarsinnaammata. Demokraatit, Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Atassut, Maluusta maani mikrofon tigoreerpaa. Tassa uani ukua mittarfissuit pingasut ilissi qanoq pingaarnersiuiniarpisi? Eqqarsaqqissaarnermi mittarfiit suliarineqarsinnaapput, aap. Kisianni eqqarsaatigeqqissaartariaqarparput taakku mittarfiit sananeqarpata Kangerlussuaq Narsarsuarlu qanoq iliussappat, sussappat, matuneqarniarpaat, matuneqarniaruni tassani sulisut sumut suliartussagami, sumi najugaqassagamik. Ilissi taava pingaarnersiuinermi Kangerlussuaq Narsarsuaq taakku aallukkusunneruasi? Tassa taakku aallunneqassapput, aamma eqqaaneqarpoq maanngaanniit Kangerlussuarmut aqqut. Oqartoqarpoq Nuumminngaanniit oqartoqarnikuuvoq kommunip taanna nammineq aqqut akilissagaa. Taava imatut aamma uagut oqariartorusuppugut. Nuummiut mittarfittaarusoqigussi, uagutsitut ilioritsi, talittarfiliuleratta. Skatti 1 procentimik qaffallugu. Pitaarpugut, suna aju. Uanimi ukua mittarfissuit pingasut qanoq ilissi isissagaluarussi Inatsisartunut? Immaqa aatsaat massakkut. Uanimi Inatsisartunut isissagaluarussi ukua mittarfissuit pingasut ilissi tassa siullertut aamma sulissutiginiarpisigit? Neriorsuinianngilanga. Oqaannarsinnaavunga misissorusuppagut suut periarfissat atorneqarsinnaanersut. 1100 meteri naammaqaat taamatut tallineqaruni. Turistit amerlanerit takkuttaleruni sumi najugaqassagamik. Hoteli naammanngillat. Suli aamma tamakku inerisaqqaarneqartariaqarput. Eqqarsarluaqqaartariaqarpugut. Qujanaq. Atassut, tassa eqqarsarluaqqaartariaqarpunngooq. Atassut, qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat. Inuit Ataqatigiissut ilissi oqaaseqannginnassi, ilissi ukua mittarfissuit pingasut piviusunngussappata qanoq ilissi isumaqarpisi? 2015-imi Inatsisartut aalajangernerani taamani Inuit Ataqatigiinninngaanniit piumasarineqarpoq siullermik misissorneqarniarput Nuummi Ilulissaliu mittarfik. Inuit Ataqatigiit piumasarivaat isumaliutissiissumik atsioqataassagutta. Kangerlussuaq ilanngullugu aatsaat misissugassanngorpat aatsaat atsiussaagut. Kangerlussuarlu ilanngunneqartussaavoq, taamaammat massakkut qinersisitsinermi taakkua paasissutissat Eeriup tunniuttassaagaluarai aalajangiinissamut tunngavissat tigunngitsoorpagut, taanna uggornartorujussuuvoq, taava massakkut nalorninata ullumikkut piviusunik tunngaveqartuta. Illit aamma nammineerlutit naalakkersuisooqataavutit, sooq arlaatigut sukateriniarsarinngitit? Angallannermut uanga naalakkersuisuunnginnama, angallannermut naalakkersuisut naalakkersuisooqatiminut aalajangiiffissaq tunniuttussaavaa Inatsisartunullu. Taamaammat taakkua aalajangiisoqannginnerani soorunami ilisimasanik misissueqqaarnerit taakkua Eeriup eqqaasaa misissueqqaarnerit takutittussaavaat qanoq ittumik aalajangiinissamik nunatsinnut pitsaanerpaajusoq. Soorunami Kangerlussuaq illersornartorujussuuvoq, periarfissarsuarnik taakkartorneqartut taakkua assortorneqarsinnaanngilluinnarput. Kisianni aamma eqqaamassavarput ataqatigiissumik nunarput tamarmi ingerlanneqartussaavoq, nunarput tamarmi ataqatigiissumik angallannikkut aaqqinneqartussaavoq, imaassanngilaq illoqarfiit ilaat minninngorlugit taava sinneri kisimik, Nuullu Ilulissallu kisimik angisuut ingerlanneqarlugit. Taamaakkami taakkua misissueqqaarnerit saqqummertussat taakkua takutissavaat nunatsinnut qanoq ittuusoq pitsaanerpaasoq. Uanga naatsorsuutigilluinnarpara ilimagissagiga oqartoqarumaartoq Kangerlussuaq taannarnissaa taanna pisariaqarluinnassasoq. Agathe Fontain, Inuit Ataqatigiinneersoq, qujanaq. Erik Jensen, illit tassa angallannermut naalakkersuisuugallarput massakkut. Uani taakkua pingaarnersiuinerit Narsarsuarmi ila Kangerlussuaq eqqartorneqarpoq. Taama taakkua qanoq pissappat? Tassa taakkua kommuni qanimut suleqatigalugit qulaajarlugit suliaqatigiissitami pilersitsivugut, qanoq periarfissaqarnersut assigiinngitsunik tikkuusseqataaniassammata, akuuniassammata, pisussaaffigigatsigu. Air Greenland aamma oqareernikuuaa assersuutigalugu Narsarsuaq atornaviarnerup Qaqortumi mittarfiliortoqassappat. Eqqaamassavarput politikerit uagut aalajangertussaagatsigu nunarput qanoq aqunneqassanersoq, Air Greenlandit selskabilluni ataasiakkaat qanoq oqaraluarpataluunniit, uagut pisussaaffigaarput politikeritut selskabit naqqissallugit kukkusumik avammut nalunaaruteqarpata. Uagut Inatsisartunngorumaartussat qanoq aalajangerumaarnissarput utaqqisussaavaat, taakkua inuiaqatigiinni kingunissai nalilersorneqareeriarpata, taava taakkua aamma qulaajarneqarneri pereerpata, taava qorsuk aappalaartorluni taarneqartussaasoq naatsorsuutigissavarput. Una erseqqissaatigilaanngualaassavara partiini qineqqusaartuni tamangajatta maaniittuusugut 2015-imi Inatsisartuni issianngilagut, kisianni ataasiakkaat maaniipput peqataasut. Inatsisartut sulisitsisuupput Naalakkersuisunut. Inatsisartut 31-usut ataaseq kisimik itigartitsivoq. Taamaattumik Inatsisartut taamanikkut aalajangigaat suliat ingerlanikuupput, tikkuartuisaqattaarsinnaanngilagut kikkunnut arlaannut pisuutitsiniulluta, akisussaaffiit tigusariaqarparput, aalajangernermi aamma peqataanikuupput partiit arlallit, immaqaluunniit oqarluinnartut tamangajammik. Taanna erseqqissaatigilaaginnassavara. Qujanaq. Erik Jensen, Siumuminngaanniit qujanaq. Partii Naleraq, Henrik Fleischer, mikrofon tigoreersimavaa. Ilissi uani mittarfissuit pingasut Inatsisartuni isissagaluarussi tassa mittarfissualiortoqassava? Siullermik apeqquteqartugut Johanne Didriksenimut qujanaq apeqqummut imaannaanngitsumut. 2015-imi Inatsisartut Eeriup oqarneratut 31-nik 30 akuerisimavaat, taamanikkut naalakkersuisuutitaqarput Siumut, Demokraatit, Atassut, Atassummiorlu akisussaasuuvoq naalakkersuisuuffigalugit taakkua. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut mittarfissuillu taakkua taamanikkut aalajangernerannut 2,2 milliardit tunngavigalugit Nuuk, Qaqortoq taavalu Ilulissat. Ilissimi uani pingaarnersiuinermi qanoq ilissiliorniarpisi? Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut akisoorujussuanngorpoq. Massakkullu mittarfissuit allaat 3,6 milliardit, 4,4 milliardimut akeqassangatinneqalerput. Qinersiartut tamanna oqaluttuartut aamma paasisariaqarmassuk. Taava Nuuk 1199-imut tallineqarsinnaappat, Ilulissat 1199-imut tallineqarsinnaappat, Sisimiuni Kangerlussuarmut aqqusilertoqarsinnaappat, tassa pissarseqatigiinneq. Ilissimi qanoq sorleq pingaarnertut inissinniarpisi Inatsisartuni isissaagaluarussi? Imaassinnaanngilaq Kangerlussuaq matoriarlugu, Nuuk kivillugu, Ilulissallu manna nakkarujussuarluni. Naligiinnerunngilaq, uagut angorusupparput. Aamma 1199 qaangerniariarutsigu. Imaat isertarfiit, tårnit allallu, tamaasa piumasaqaatit allat tikinneqartussaagamik. Kisianni 1199-imut alligigutta, tamakku tamarmik allanngussanngillat, akisoqutaanavianngillat. Taamaammat uagut qullersaatipparput naalagaaffinngorniarneq. Imaanngitsoq takornariaqarnerulerniarneq. Taamaammat aningaasat atoqqissaartariaqarpagut tamanut. Kisianni aamma naalagaaffinngorniarneq immini akisoorujussuuvoq, tassa 6 milliardit tungaanut aningaasat aasariaqarput. Taakkuami qanoq aningaasat suminngaanniit aassagassigit? Ilaana. Avammut niuernitsinni raajat assagiarlugit qalerallit. Naatsorsueqqissaartarfik 2016-imi oqarpoq 169.000 tons annikkigut. Taava 2 milliardit pissarsissutigigut. Taanna agguarutsigu 11 kroner 72. Akunnermiliuttut tamaviisa peertariaqarpagut, kiilumut 100 kroner anguniartariaqarparput minnerpaamik, 7 milliardit naleqassapput. Partii Naleraq Henrik Fleischer, qujanaq. Tassa una apeqqutigineqartoq tamanit partiini akineqareeriarmat tullianut apeqqummut ingerlaqqinnialissaagut. Ja, apeqquteqartussaq tullia aajuna piareersimavoq, Emil Jessen, ilinniarnermusiaq pillugit apeqquteqarniarpoq. Emil, takanna. Uanga ilinniartuuvunga, una pillugu pisiassat akii qaffakkiartorneri unittariaqalernera tamaanga apeqqutigalugu. Suu, qujan. Tassa Emilip apeqqutiginiarpaa pisiassat akitsoriartuinnartut ilinniarnermusiat nikinneqarneq ajortut. Kikkunngooq ilinniartunut pitsanngorsaaniarpat. Siulliulluni akissuteqartussaq Nunatta Qitornai, ilissi qanoq ilinniartunut pitsanngorsaaniarpisi? Inuuniarnikkut akit ullumikkut qaffasinnerannut peqqutaasut pingaarnersaat tassaavoq ikummatissanut uuliamut akip qaffasinnera peqqutaalluni. Nioqqutissat, innaallagiaq, imeq, kiassarneq, angallanneq, assartuineq, angalaneq, suna tamarmi uuliap akianik qaffasissuunera peqqutigalugu ineqarnermut aningaasallu pisissutigineqarsinnaanera killeqarpoq. Siullermik Nunatta Qitornaaniit ikummatissat Polar Oiliminngaanniit tuniniarneqartartut piginneqatigiiffimmut imminut iluanaaruteqartussaanngitsumut kaanngartittariaqarput. Niuernikkut KNI-p atugassarisai. Tassa uani ilinniarnermusiat eqqartorneqarput, ilinniarnermusiat ilissi qaffanniarpisigit? Aningaasat pisissutigineqarsinnaanera eqqartussagutsigu uuliap akia appartariaqarpoq nioqqutissanut allanullu sunniuteqartuummat. Tassa qaffannianngilassi, uani akissat appartariaqarput, taanna kisianni oqariartuutigivat. Inuussutissarsiornikkut inuussutissanut aningaasartuutit appassappata aningaasallu pisissutigineqarsinnaanerat qaffassappat uuliap akia appartariaqarpoq. Taanna siulliuvoq. Taavalu ilinniartut utoqqalinersiuteqartut kikkulluunniit tamarmik iluaqutigilertussaavaat nioqqutissat akii. Uuliammi apparnera qanoq nunarsuarmi aqunneqarsinnaammat apparneqassasoq? Siusinnerusukkut KNI-miit uuliap akia nunarsuarmi akip naapertorlugu qaffattarlunilu appartarnikuuvoq. Ullumikkut ajoraluartumik nikingassutaa imaalernikuuvoq akeq qanorluunniit silarsuarmi uuliap akia ikkaluarpat qaffasissumik akiliuteqartarnerput peqqutigalugu suna tamarmi akeq qaffakkiartuinnavinnikuuvoq. Tamanna eqqortuusinnaanngilaq, taamaattumik KNI-miit uuliap akia appassappat qanoq ilissi qulakkeersinnaavisiuk? Tusarnaarsimaguit piginneqatigiiffimmut imminut iluanaaruteqanngitsumut nuuttariaqarpoq Polar Oil, taamaasilluni uuliap akia akiviusunut naapertuuttup pissarsiarineqassooq. Qujanaq. Nunatta Qitornai Vittus Qujaukitsoq, qujanaq. tullinnguullutik akissuteqassasut suleqatigiissitsisut. Tassa uani Ilinniarnermusiat akii tassaniiginnarpoq, kisianni pisiassat akittoriartorlutik. Ilissi Ilinniarnermusiat qaffanneqarnissaa sulissutiginiarpisiuk? Siullermik akissutigilaarsinnaavara, nammineq ilinniartuuvunga, nuliaralu marlunnik meeraqarpugut, taama paasisinnaalluarpara taanna ernummatigineqarnera. Kisianni una akissuteqarfigeqqaalaarusuppara, nunatsinni nunarsuarmi uuliat akia aqunngilarput. Taamaattuuppat naalagaaffinngorniarnissaq pillugu sassartoqarsimassanngikkaluarpoq. Taamaalluta naalakkiiginnarluta oqarsinnaanngilagut uuliat akia appalaarsiuk ilinniartortagut kaapput. Ilinniartugut ima ilungersunartorujussuusoq nalunngilarput, kisianni ilinniartut SU ataaniittugut siunissagissaartorujussuuvugut, taamaattumik sipaarniarneq aamma ilinniartarparput ilaquttatsinniillu tapersersorneqartarluta. Aamma akit ilinniartut tungaatigut soorlu ilinniartut organisationit ilaatigut aamma isumaqatigiissusianik pilersitsisortartorsuupput amerlasoorpassuit, soorlu studenteraqapatit aamma amerlasoorsuit nassaarineqartorsinnaapput. Taamaattumik utoqqartalit sullinniarneqarnerat, pittorlutik sullinniarneqarnerat, napparsimaveqarfiullu sullinniarneqarnera tulunaaginnarlugu ilinniartut aamma aningaasaliit tassami piniarnerunissaat aamma sulissutiginissaa imatorsuutinngilaat. Utoqqalinersiartaqarpugummi ukiumut qassit 50.000-innguit ataallugit aningaasannattartut boligsikringeqanngillat. Tassa ilissi Ilinniarnermusiat qaffanneqarnissaa sulissutigiunnanngilarsi. Naammattorujussuupput Ilinniarnermusiat nunatsinni immaqa ilinniartuni nunarsuarmi tamani luksornerpaavugut, USA makilisarput, uagut tunineqartarpugut. Suleqatigiissitsisut Lori Sigurdsen, qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Demokraatit, Randi Vestergaard Evaldsen. Ilissi uani Ilinniarnermusiat qaffanneqarnissaa sulissutiginiarpisiuk? Siullermik oqaatigisariaqarpoq kingumut qivialaarluni, Demokraatit naalakkersuisuutitaqarallaratta ilaatigut aaqqiiviginikuuarput inflationimut malinnaatilernikkuullugu. Kisianni sulissutigerusupparput aamma siunissami inflationimut malinnaajuaannarnissaa. Taanna angusassaavoq. Taamaalilluta akinnut aamma naapertuuttuaannartussanngussagami. Kisianni pisariaqarpoq aamma politikkikkut taanna eqqumaffiginissaa. Taassuma saniatigut aamma Demokraatininngaanniit sulissutigerusupparput siunissami akitsuutit appasinnerpaaffianiitinnissaat. Taassuma saniatigut aamma aningaasarsiaqartut inuit sulisut amerlanerpaat kaasarfimmioqartinnissaat. Massakkut systemeq imak sanaajuvoq, allaat sulisartut pillagaasarlutik suliffeqanngitsut aningaasalersorlugit. Taanna mumisinneqartariaqarpoq. Sulisut ilinniartullu nunatsinni assorullutik ullut tamaasa makittartut aamma pissarsiassaqartariaqarput. Taanna sakkortoorujussuarmik sulissutigissavarput iserutta. Taava uani Ilinniarnermusiat qaffanneqassanngillat, kisianni uani akitsuutit ilissi appartikkusuppasi. Uani aatsaannguaq oqaatigivara. Naalakkersuisuutitaqaratta inflationimut aaqqiivigineqarnikuuvoq. Tassa imaappoq malinnaatilerlugu. Taannalu pisariaqarpoq politikkikkut eqqumaffigiuaannassallugu aaqqiiviginissaa. Taamaalillugu naapertuutilissaaq. Eqqarsaatigisariaqarparput aamma kollegiamut 850 kronertarpugut maani nunatsinni kollegiami ineqarluta. Taanna nunanut allanut sanilliullugu akikitsunnguuvoq, taamaammat allatigut aaqqiivigisariaqarpagut. Uani eqqarsaatigivara soorlu aamma naalakkersuisuutitaqarluta aaqqiivugut, soorlu naartusut anisitaasaraluarput siullerminngaanniit kollegianik. Taakku aaqqiivigineqarnikuupput anisitaassaarnikuullutik. Taamaammat tamakku aaqqiissutissat siunissami ungasinnerusoq isigisut aaqqiivigisariaqarpagut. Demokraatit, Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq. Tullinnguullutik akissuteqartussat Inuit Ataqatigiit. Ilissi uani Ilinniarnermusiat qaffannissaat sulissutiginiarpisiuk? Qujanaq apeqquternut. Inuit Ataqatigiinninngaanniit qineqqusaarutigaarput, ilinniartut ukioqqissuarni taanna aningaasarsiaq tapisiaqartinneqarnera taannaannaagami. Taanna kisianni taannaagaluartoq sulinerminni, saniatigut atuarnermi saniatigut sulinerminni akileraaruteqanngitsumik akileraaruteqartannginnissaat saniatigut suligunik. Tassa taanna ilinniartunut uagut qineqqusaarutigisarput. Kisianni aamma ila ilinniartuulluni aamma ilinniagassat taakkuusarput aamma soraareeraluarluni tamakkua suliarinissaat. Taama qanoq piffissaq ataqatigiissaarneqassava? Saniatigut sulisarniaraanni. Piffissaq nammineq ilinniagassaavoq qanoq atorluarneqassanersoq. Nammineq inuup taanna akisussaaffigivaat, ilinniarnikorpassuit aamma sulisartuunikuupput. Taannaana ilinniartunut uagut neqeroorutigigipput. Tassa ilissi angorusupparsi Ilinniarnermusiaq qaffannatik, kisianni saniatigut suligaangamik akileraarutit taakku. Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna qineqqusaarutipparput ilinniartunut, ilinniartuutitta ingerlalluaannarnissaat anguniarlugu. Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiinneersoq, qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Atassut, Sivert K. Heilmann, ilissi Ilinniarnermusiat qaffanneqarnissaat sulissutiginiarpisiuk? Ilinniarniaritsi, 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 oqaluutigaluta kissaateqartoqartullu akissaarutinneqartartut taanna naammaleqaaq. Isumaqarpunga tusaaneqartariaqartoq aamma taamatut kissaateqarneq Inatsisartuni nalilersussallugu aammalu suli pitsaanerusumik angusaqarnissamik kaammattuinerunermik aqqutissiuusissalluta. Tassa qinersiartut taasisarput qinikkaminnut sullississalluta uagut qinersiartunut. Taamaattumik pisussaaffigaarput nalilersuineq aammalu pitsaanerusumik atugassaqartitsilernissarput. Meeqqaveqarnermut assersuutigalugu siornakkunni ilinniartut akisoorujorujussuarmik pingaartumik illoqarfissuarni meeraqaraangamik akiliisarput. Tamakkuluunniit eqqarsaatigiinnarlugit aamma millisaasinnaaneq kommunimi aqqutissiuussisarnerput soorlu Qeqqata Kommuniani taanna pitsarujussuuvoq. Taamaattumik aamma pisiassat akitsoraluttuinnarnerani naleqqussaanerit avaqqunneqarsinnaanngillat. Ilinniartorpassuit atugaat pitsaanerulersissagutsigit aammalu innuttaasut kissaaterpassuit aningaasaqartissagutsigit suliffiit ataavartut aningaasarsiornerlu tamaasa pitsanngorsartariaqarpugut. Isumaqarpunga tassunga pikkorinnerujussuusariaqartugut akimiiffissalersuineq uniffigisaqattaarunnaarinnarlugu politikkikkut sakkortunerusariaqarpugut aqqutissarsiuussinermi namminersortut unammilleraangata akit niuerfinni aamma akit apparsinnaasarput. Isumaqarpunga tamakkununnga tungaasigut pikkorinnerusariaqartugut, suleqatigiinnerusariaqartugullu, tassa aqqut politikkikkut aamma suliassaq. Qujanaq. Taava ilissi Atassumminngaanniit tassa Ilinniarnermusiat qaffassanngillat. Oqarpunga aqqutissiuussisariaqarpugut, isumaqarpunga Qanoq taava aqqutissiuussisut naatsukullammik? Kissaateqarpoq qinersisartoq Ilinniarnermusiaq qaffanneqarsinnaanerunut oqartoqaannarsinnaannginnami naammareerput. Akerleripput taakkua. Isumaqarpunga nalilersuiumaneq politikkikkut oqariartorsimagaanni taava aamma suliassaq pimoorullugu suliarisariaqaripput. Paatsoorneqarsinnaanngilaq. Qujanaq. Sivert K. Heilmann, Atassumminngaanniit qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Partii Naleraq. Tassa uani Ilinniarnermusiat qaffanneqarnissaa ilissi sulissutiginiarpisiuk? Siullermik oqaatigilara taamatut ingerlaannarallartilluta. Systemilu taamatut ingerlagallartillugu sunut tamanut akissaqanngilagut. Aatsaannguaq eqqartorneqarput milliardilikkaanik nalillit sananiarlugit. Taava naak ilinniartunut akissagut. Aamma apeqqutigisariaqarpoq pisiassat suunukua maani pisiarisartakkagut. Taakkua aamma akitsuuteqarput soorlu Danmarkiminngaanniit taakkua pissarsiarisartakkagut aamma Danmarkip akitsuuteqqaarlugit maanga nassiuttarpaat. Taakkua kipitinneqarpata aamma akissaqarnerulissaagut. Eqqartorneqartuarput sukarsuit sisamat aningaasarsiornermut tunngatillugu. Taakkuuppullu aamma nappatiginiartussaassagaluarigut. Kisianni marluk ulloq manna tikillugu akissaajaataannartut soorlu inissisimasut. Taamaammat oqarusuppunga nunaqarfiit taakkuupput sukarsuarnut tallimanut ilannguttariaqartut. Nunaqarfinni nukippassuit, pisiassarpassuit, uagutsinnut naleqquttut aamma tassaniimmata. Imaappoq sooq sukujussuarnik pisiniarfinni pisiarisartakkatsinni akulinnik naluagulluunniit suni akoqarnersunik. Sooq taakkua pisiariortortassavagut immitsinnut aallaavigaluta pilerutta aamma peqqinnarnerusunik taamaalilluta aamma inuulissaagut. Uani ilinniarnersiutit akii imaluunniit pineqartartut qaffanneqarusuppata kisianni aamma oqartariaqarpunga aamma SIK sooruna SUK malillugu akissarsiallit sooruna qaffatsaaliorneqartut aamma taamatut apereqarsinnaavoq. Qujanaq. Ilinniartut uani tassa pineqarput Ilinniarnermusiaq qaffanneqassanersut. Ilinniarnerussutisiasat taakkua aamma allatullu oqassaanga aamma taakkua perorsaataapput naammassereeraanni atorfinitsisinnaatitaagaanni aamma taanna eqqaamallugu. Atorfinikkaanni aamma taamatut ila sipaarsinnaaneq aamma perorsaataavoq. Qujan. Yes, Partii Naleraq, qujanaq. Tassa apeqqut tamanit partiinit. Siumut uffami. Aap, qujanaq. Emil, siullermik apeqqutinnut qujanaq. Ilinniartut atugaannik nalilersuiuaannartariaqarpugut, ilaatigut oqariartuutigineqartut, orsussap akiata apparnerata malitsigivaa KNI akinik appaavoq. Taamaasilluni aningaasaq pisissutaasinnaasut annertunerulerpoq naatsorsuinerillu kingulliit takutippaat 0,8 procentimik pisissutaanerulertoq. Taamaattumik nalilersuiuaannarneq aamma Randi oqareerneratuut inflationimut malinnaasumik ilinniarnermusiat aamma malinnaatinneqartuartariaqarpoq. Aki ineriartornera malillugu aamma pisissutaasinnaanera ineriartoqataasariaqarpoq. Akit ineriartornerat tassa aningaasap pisissutaasinnaanerata nalinga. Illillu. Siumut qujanaq, utoqqatserpunga puigoraluarassi. Tassa apeqqut partiinit tamanit akissuteqarfigineqareermat tullianut apeqqummut aallartinnialissaagut. Salumi tulliamita. Ja, Tobias Rasmussen tulliulluni apeqquteqartussaavoq, taanna kommuni agguarneqarnerannut tunngavoq. Takanna. Tassa maluginiakkakka malillugit nunatta qitornaasa kisimiillutik maannakkut kommunit tallimaasut 17-inngoqqissinnaanissaat qineqqusaarutigigamikku ersarissumik partiimmita allat tassunga qanoq isumaqarpat, nalunarnermummi qanoq isumaqarnersut partiit allat tamarmik. Tassa kommunerujussuanngornerit kinguneri uani nunatta qitornaasa kommunit agguataaqqinnissaat ilissi taanna qineqqusaarutigivarsi. Tassa kommunerujussuanngormat aningaasartuutit annertoorujussuit aamma atorneqarput. Uanimi kommunerujussuaq atorunnaarsinneqassappata aningaasat taava suminngaanniit aaneqassappat? Qujanaq. Qujanaq. Tusaanngilanga ugguuna. Jep, siullermik ajuusaarutigivara. Siullermik ukuna oqaatigineqartartuni nappaasaqattaartut partiineertut assigiinngitsut akitinneqartarmata, uagut nappaagaluaratta akitinneqassanatik. Apeqqutigineqartullu akineqanngillat. Narsarsuarmi, Kangerlussuarmili usuut. Taavalu aamma ilinniartut akineqanngillat. Tassa uani massakkut ila kommunerujussuit akiniarpakkit imaappoq Narsarsuarmi, Kangerlussuarmi, Qasigiannguani naatitsivissualiortoqassaaq nunatsinni pilersuisussanik. Taava aamma ilinniartut ilisimavarput bonuskortinik tunineqassapput. Tassa bonus tassa taama naatsigaaq. Taava uani kommunerujussuanngortitsineq nalunngilarput iluatsinngitsoorneqarsimasoq aammalu aningaasarpassuarnik annaasaqaataasimasoq. Taamaattumik uagut taanna tikipparput kommunerujussuit taakku aggulunneqarsimanerit atorunnaarsereersinnarlugu kommunit 17-inngortinneqassasut aammalu periarfissinneqarlugit periarfissillutigit illoqarfiit qanittut imminut suleqatigiissinnaanerat ammaassilluni. Tassa aningaasat aamma tassani ila aningaasartuuteqassaaq, aningaasat taava suminngaanniit ilissi aassallugit massakkut taakkartorsinnaavisi? Tassa aningaasat aasissagut tassanngaanniit aasinnaasugut imaapput. Nunatsinni aalisagaq nalitusarneqarnagu Danmarkimut aallarunneqartarpoq. Taannalu 18 milliardinik Danmarkip iluanaarutigisarpaa. Silaannarput qulaavaaneqarpoq. Taakkulu aningaasat Danmarkimut tamarmik nakkaatinneqarput. Tassa taakkuupput nunatta aningaasat ingerlariaqqinnissaannut atugassagut. Qanoq taava qulakkiissuisiuk tassa taakkuninngaanniit aningaasanik pissarsissagussi, massakkut Inatsisartuni isissagussi? Tassa Inatsisartuni isissagutta qularinngilarput nunarput namminersortunngortussaasoq ungasinngitsumi. Taannalu inuiaqatigiit tamat suliarisussaavarput, tamattalu akuereqatigiissut. Tassa taakkuupput aningaasat uagut taakku tigusassagut. Pavia Geisler, Nunatta Qitornaaninngaanniit, qujanaq. Tassa allat akisariaqarmata. Tullinnguullutik. Ilissi Siumut, Erik Jensen. Ja, qujanaq apeqqummut. Uagut Siumuminngaanniit isumaqanngilagut qangami utersaaqqissasugut borgmesterit 17-it imaluunniit kommunalbestyrelsi assigiinngitsut 17-it aamma pilerseqqissallutigit. Taamaaliorutta allaffissornerujussuaq aamma annertoreqqisoq aamma annertusaqqissagatsigu. Taanna uagut isumaqarpugut kinguariarnerussasoq kommunit Kiisalu aamma innuttaasut suleqatigiinnerunissaat, qaninnerulernissaat anguniarlugu siunertaq tassunga ingerlasoq allanngortinnissaanut pilersaaruteqanngilagut. Taamaattumik kommunit akimorlugit suleqatigiinneq, ataqatigiinneq taanna pitsanngoriartortitassaq, ineriartorteqqitassaq taanna attakkusupparput, qangamut utersaaqqinnissaq pilersaarutiginngilarput. Qujanaq. Suleqatigiinnerulissappata kommunit imminnut akimorlutik qanoq iliuuseqassuisi suleqatigiinneq patajaannerusoq pissappat? Tassa taanna akisussaaffiup kommunalbestyrelsiniippoq. Taamaattumik taakkua kommunalbestyrelsi soorlu takusinnaavagut Qeqqata Kommunia maligassiuilluarpoq, siammasissorujussuarmik suleqatigiipput, tassa tamakkua assigiinngitsut aqqutissagut, taama avissaartuullutalu pisaqattaarata, kiisalu aamma aggululluta pisaqattaarata, isumaqarpunga ataatsimoornerusariaqartugut, nukigut ataatsimoorluta pigutta, suli namminiilivikkiartornissamut aqqutissaq qaninnerulissamut. Qujanaq. Erik Jensen, illit aamma kommuninut naalakkersuisuuvutit, arlaatigut illit aamma kommuninut naalakkersuisuuvutit. Taakkua kommunit suleqatigiinnerunissaat qanoq sulissuteqarfiginikuuiuk? Tassa ajoraluartumik ilisimaneqartutut KANUKOKA massakkut kattuffik atorunnaarsinneqarpoq, kisianni nalunngilara borgmesteri massakkut arlallit nutaat taanna pilerseqqissallugu arlaatigut suleqatigiissutissaminnik oqaloqatigiissuteqartut, politikkikkut ataqatigiissaarissut naapittarpugut, naalakkersuisut tamarmik, utoqqatserpunga borgmesterillu tamarmik peqataaffigisaat, tassani pitsaasorujussuarmik suleqatigiittoqarpoq partiilersuuttoqarani, taannalu isumaqarpunga ineriartornermut pitsaanerpaamik ineriartortitsissasoq, nunatsinni taanna nukik annertooq pigisarput atortariaqarparput. Qujanaq. Siumut Erik Jensen, qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Inuit Ataqatigiit, ilissi kommunerujussuit atorunnaarsinniarpisigit? Nutaamik aaqqissuusseqqinneq kommunerujussuarni taanna ingerlatsisimaneq aatsaat maannakkut ilinniarlugu timitalersulerparput kommunini. Kommuninilu qanimut suleqatigiinnerput ingerlalluartoq, soorlu aatsaannguaq oqaaseqartut taasaatut, qanimut suleqatigiinneq apeqqutaananeq sumi inissisimaneq taanna ingerlarsoreersoq suli uagut ingerlateqqikkusupparput aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit, kommunit amerlaneqarnissaannut takorluuinngilagut. Kommunigut taakkua tallimanngornikut tassa taakkua nunarput tamakkerlugu sullisissavagut. Tassa naammaqaat taakku tallimat. Tassa taakkua sullississavagut. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat suleqatigiissitsisut Michael Rosing. Ilissi kommunerujussuit, mikrofon sioreersimagakku. Kommunerujussuit unitsinniarpisigit? Det korte svar er nej. Hvis du kigger på verdensplan, så er der faktisk ikke nogen, Nunarsuaq tamaat isigukku taava uani apeqqutaasorujussuuvoq nunat imminni qanoq aaqqissuussaanerat taavalu aamma. Der er to sådan lidt tørre og kedelige ord, vi er nødt til at tage. Oqaatsit marluk nuannerpallaanngitsut qeqattariaqarpugut. Taavalu iliuuseqarnermut aningaasartuutit aamma qanoq allanngortissanerat qanoq eqqartortarpa. Kommunit allanngortinniarlugit 1 milliard missaa atorpagut. Aammalu 1 milliard aamma allanngortitereqqinnissamut aamma atussalluni taavalu. Alla tassaavoq kommunerujussuit pitsaaqutai tassa imaat annertuunik ingerlatilluni imaat akikinnerusunik pissarsisinnaasoq. Pissarsisinnaaneq. Pitsaaqutaanngitsut uaniippoq ilaat imaalitsiaannaq borgmester orninneqarsinnaanersoq. Qassit Facebookimi kikkut tamangajammik. Taava tassa sorpassuit internettikkut naammassineqarsinnaapput. Taava qanittumik inuttut tamanut oqartussaaqataanerat aamma imaat ingerlalluarneqarsinnaavoq borgmesterimut allaffimmut qaninngikkaluarluni. Tassa ukua kommunit allanngortitereqqikkutta kommunit qanoq aggulutsitseqqikkutta inuit annaasaqartut amerlanerussapput. Taava uani imaat kommunit katiternerani aamma soorlu avinngarusimasimasa kommunit maannakkut peqatigiinnermut peqataapput. Aammalu suleqatigiissitsisut. Suleqatigiissitsisut. Samarbejds. Vi siger tak til Tulliullutik akissuteqartussat. Atassut, ilissi kommunit 17-inngoqqissappat? Naatsumik oqaatigalugu allannguisaqattaarneq pitsaasuunngilaq. Aamma isumaqarpunga, oqaatigisariaqarpara Inatsisartuni Naalakkersuisunilu taassuma kommunerujussuanngortitsinissamik Atassumminngaanniit akuerseqataasariaqarsimavugut naalakkersuisoqataagatta. Kisianni mianersoqqusisimavugut, sukkavallaamik aaqqissuussiniarneq katataqarpallaarluni ingerlalersoorsinnaaneq mianersoqqussutigisimavarput aamma nunaqarfiit akisussaaffii nunaqarfinnut oqartussaaneq, tamakkununnga allaat taamaasiniarneqaraluarnikoq sukataarutigisimavarput taannalu aamma massakkut qujanartumik iluatsissimavarput akisussaaqataanera oqartussaaqataanerallu tamakkua iluatsissimapput. Kommunit 17-inngorteqqinneqassappata isumaqarpunga allaffissornerujussuarmut tamakkua ajornartorsiutit qaangerniarneranut ungasilliartuinnassasugut. Taamaammat imminut naapertuutinngillat sanaartugassanut akisussaaffiillu kommuninut tunniukkiartornissaanik Inatsisartut Naalakkersuisullu oqaloreersut KANUKOKA atorunnaarpoq, allatigullu sunut kikkunnut tunniussissaata massakkut Inatsisartunngortussat akisussaaffinnik annertusiartuinnartunik kommuninnguut tunniussuissagatta. Taakku ataqatigiinngittoqartorujussuuvoq, taamaattumik taassuma tungaatigut pilersaarusioqatigiinneq paaseqatigiinnerlu aammalu sukkanerpaamik kommunit kattuffigisimasaanik allatut ilusilimmik sulisoqartariaqarpoq. Taamaasiunngikkutta namminiilivinnissamut ingerlaniarnitsinni akisussaaffinnillu tigoqqaaniarnitsinni tukattorujorujussuarmik ingerlasoaqqilissaaq. Taanna Atassuminngaanniit eqqumaffigaarput aammalu suleqataaffigissavarput. Marluinnaagaluarluta Qeqqata Kommuniani aap ilikkariartorparput suleqatigiinneq. Tassa naluneqanngitsugut qanittukkut pissiariavipput avannaani Kommune Qeqertalik taavalu Kommune Avannarleq. Taakku innuttaasut kissaatigimmassuk paasineqarlutik taamaaliortoqarpoq. Kisianni allanik tusaamasaqanngilagut taamaalerusuttut nunap innuttaasa oqariartuutaanik. Taamaammat qulaani pinngitsaaliillugit taamaaliortinneqarsinnaanngillat. Tassami allaffissorneruvoq ingerlatsinerlu. Allaffissornerujussuaq maani nunami ingerlatereqaarput. Inuit 56.000 missaannaaniilluta assersuuteqalaarsinnaavunga imaat Makivimmi ingerlatseriaaseqarsimapput. Soorlu piginneqatigiiffiaana Inuiapiat taava angalatitseqatigiiffissuit, imaat umiartortitseqatigiiffissuit, aalisartitseqatigiiffissuit, uagulli Royal Greenlandi immikkut, Chile immikkut, qummut portusiartuinnartut, rally immikkut eqiterneqartariaqarput, aningaasallu allamut atorlutigit. Aamma pisortani kommuninilu marloqiusamik ingerlatsinerujussuarput, nutserinersuit peerneqartariaqarput. Tassa uani kommunit tallimaaginnassapput. Aap. Partii Naleraq. Qujanaq. Tulliullutillu akissuteqartussat Demokraatit, ilissi kommunit 17-inngortinniarpisigit? 17-inngortinnianngilagut, massakkutut inissisimaneq paariinnarneqassaaq, amerlineqarpata ilumoorpoq Ilatta aamma oqaatigineratut allaffissorneq annertunerujussuulissaaq. Uani atorusunneruarput una siunertaq inerisaaneq inuussutissarsiutiguttigut inerisaaneq kommunini assigiinngitsuni. Taamaalilluni aamma kommuneqarfiit suli nukittunerullutik inississinnaalissappput. Taanna siunertaasariaqarpoq. Uani aningaasat eqqartorneqartut soorlu kommunit 17-inngoqqissagaluarpata aningaasartuutigineqartussat sooq meeqqerivinnut atunngilagut, sooq atuarfeqarfinnut sanaartornermut atunngilagut, init oquttut sooq taakkuninnga taarsersunngilagut. Isumaqarpunga taanna pingaarnerpaasariaqartoq nunatsinni atorfissaqartinneqartut aaqqiivigeqqaarlugit. Taassuma saniatigut ilikkagassaavoq suleqatigiissinnaaneq aammalu ataqatigiissaarisinnaaneq. Kommuneqarfinni assigiinngitsuni tassa taanna pingaarnerpaavoq kommunit ataqatigiissumik suleqatigiissinnaassappata. Taannalu ilikkagassaavoq. Ilumoorpoq 56.000-iinnaavugut kisianni suleqatigiinnerlussuarpugut nunami ataatsimi. Ataqatigiissaarisoqartariaqarpoq, iluamillu ingerlatsitsisariaqarpugut, nunarput ataasiuvoq. Demokraatit, Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq. Massakkullu apeqqummut tullianut ingerlaqqinnialissaagut partiinit tamanit akineqareeriarmat. Ja, apeqqut innarluutillu atugaanut tunngassuteqartoq Jaakko Lennartip apeqqutissarivaa. Jaakko, takanna. Tassani allaminnginnamikkut utoqqaat imaattorniarlugit innarluutillu eqqaaneqassanatik tamanna partiinut apeqqutigaluarpaa innarluutillit aamma pisariaqartitsipput suliassut. Qujanaq. Innarluutillinngooq suli pisariaqartitsipput, kikkut innarluutillit sullinneqarnerat ajunnginnerusoq anguniarusuppaat. Siumut nappaaqqaarpoq Evelyn Frederiksen, ilissi qanoq iliorniarpisi? Qujanaq. Ilumoorpoq innarluutillit ukiuni arlalissuarni missukutaasimapput, kisianni massakkut pilersinneqartut isumalluarnarput, tassa maani innarluutillit handicapcenteritaarnikuuvugut, innarluutilinnut illersuisortaarnikuuvugut, nunarput tamaat taakkua atuupput, taamaattumik taakkua aamma iluanni anguniagassat innarluutilinnut sullissisut taakkua pitsanngorsaavigineqartariaqarput. Ilaatigut Qeqqata Kommuniani ingerlapparput innarluutilinnut inissiat taakkua naammassigaluttualerput. Taakkua aamma sineriammut siammarterneqarnissaat kissaatiginartorujussuuvoq, taamaattumik nuna tamakkerlugu innarluutillit nutaamik inatsisiliunneqarnissaat pisariaqarluinnarpoq. Aamma innarluutillit sullinneqarneranni sullissisut taakkua aamma qiviarneqartariaqarput, sullissisut atugaat pitsanngorsarneqartariaqartut, ilaatigut inulerinermi akiluttortitsinerit sullissisut qanoq uippakajaarnermik nappaateqalersut ullumikkut amerlasoorparpassuupput. Piumaffigineqarneq annertunermik sinaakkutit amigaramik, taamaattumik sinaakkusersuineq annertuumik ingerlanneqartariaqarput tamatsinnik. Aamma innarluutillit sullissinnaanagit nunanut allanut ingerlattariaqartakkagut. Taakkua kommunit tamarmik familieudvalgi, tassa ilaqutariinnermut ataatsimiititaliai angalatinneqarput Qallunaat Nunaanni, tassani pulaarpagut innarluutillit nunatsinni paaqqutarineqarsinnaanngitsut qanoq paarineqarnerat, kikkunnit sullinneqarpat apersuutigivarput, immikkut ilinniarsimanngillat. Taamaattumik utoqqatsissut una unittariaqarpoq massakkut sullissisussaqanngimmata ilisimasalinnik nassiuttarnerat. Taamaattumik tamakkua tamaasa piumasut angerlartittariaqarpagut. Tassami ilai ukiorpassuit Qallunaat Nunaanni najugaqalersimapput aamma uternissaminnik eqqarsaataarussimasut. Tassa innarluutilinnut inatsimmi nutaamik sananiarpusi. Aap. Siumut qujanaq. Alla akisariaqaramik. Demokraatit, ilissi innarluutillit atugaat pitsanngoriassappata qanoq iliorniarpisi? Demokraatininngaanniit isumaqarpugut aamma innarluutillit kiffaanngissuseqarnerusariaqartut. Innuttaqatigut innarluutillit ataatsimoorullugit eqimattatut isigisarpagut ilaatigut. Isumaqarpugut inuk ataaseq qitiutillugu isigineqarnerusariaqartoq, inuk ataaseq nalilersorlugu, ikorfartugassaappallu aamma tassuunakkut ikorfartorlugu. Ilaatigut ajornartorujussuusarpoq politikkikkut soorlu innarluutillit sullissallugit imaluunniit utoqqaat sulisinnaasut suliumanngitsut amerlangaarmata. Tassa aningaasartorfissaagaluarput Demokraatininngaanniit pingaartitagut sanngiinnerpaarpaat tassa innarluutillit utoqqaallu. Isumaqarpunga nunatut akisussaaffimmik tigusisariaqartugut sanngiitsortagut ikiorlugit, tassa innarluutillit utoqqaallu sulisinnaasut sulissapput. Innarluutillit taava qanoq ikiussallugit assersuuteqarsinnaaguit? Innarluutillit assigiinngitsunik pisinnaatitaaffeqartariaqarput. Isumaqarpunga pisortaninngaanniit aamma suleqatigiinnerat annertusarneqartariaqartoq. Ilaatigut allaaneq ajorpoq pisortaninngaanniit aalajangersorneqassaaq innarluutillit qanoq inuussanersut. Taamaattoqarsinnaanngilaq, innarluutillit aamma pisinnaatitaaffeqarpoq kiffaanngissuseqarlunilu. Tassa annertunerpaaq nunatsinni suliassarput innuttaasut kiffaanngissuseqalersillugit. Tassa inuk qitiutillugu. Demokraatit qujanaq, tulliullutik akissuteqartussat Agathe Fontain, ilissi innarluutillit atugaat pitsanngoriassappata qanoq iliorniarpisi? Tassa innarluutilinnut inatsit upernaaq manna naammassineqartussaagaluarpoq, tassa taanna piareeqqavoq, suliarineqar siullermeereerneqarpoq aappassaanermut. Taamaakkami tassuunakkut Inatsisartunngortut nutaat aamma suliassaat nuannerunartorujussuuvoq, sunniuteqarfigineqarsinnaavoq kikkunnit tamanit. Taamaammat taanna suliaq piareeqqavoq suliarisussanngorluni. Innarluutilinnut Naalakkersuisuninngaanniit pingaartissimavarput aamma innarluutilittut illersuisoq inissinneqarnialermat Sisimiuniinnissaa aalajangerneqarpoq, Nuup avataaninngaanniit aamma atorfinni ilioraassaa. Taamaammat Sisimiuni innarluutilinnut illersuisortaarnikuuvugut pikkorissumik ilinniarsimassutsimikkut naleqqulluinnartumik, taamaakkami tassuunakkut isumalluarnartorujussuuvoq, aamma sulilluarnera aamma malunnarsereerpoq ingerlallualersoq. Taassuma saniatigut aamma innarluutilinnut taanna Pissassarfik taanna aallartisarlualeriaruni pitsaasutut aamma pitsaasumik kinguneqarnissaa taanna naatsorsuutigilluinnarparput. Taamaammat innarluutinik sulineq eqqumaffigilluarneqartorujussuuvoq. Partiinit tamaninngaanniit aamma qujanartumik taakkua assortuussutigingaarneq ajorpagut qanoq iliuuseqarfissaa, taamaallaat assortuuffigisinnaavagut imaluunniit tulleriiaartaramik, kisianni massakkumut pingaartinneqarsimapput, taamaammat illersuisoq centerilu taakkua taama. Aap, aningaasat. Inuit Ataqatigiit Agathe Fontain, qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat suleqatigiissitsisut, ilissi innarluutillit atugaat pitsanngoreersappata qanoq iliorniarpisi? Qujanaq. Imarasa pingaarutilerujussuaq. Ilami kikkut tamatta inunerinnissatsinnut pisinnaatitaaffeqaratta. Maani innarluutilinnut oqalutsissartaanik pilersinniarneqartoq aamma qujamusunnartorujussuuvoq. Soorunalimi aamma ilaqutaasut eqqarsaatigineqassapput kikkunnut tamanut sunniisinnaasarmat angerlarsimaffinnut orniisinnaasoqartariaqarpoq, ilaqutariinnut siunnersuisinnaasoq suleriaaseq ilaqutariit iluanni oqinnerulissappat angajoqqaanut qitanngutinillu misigisimasat aamma sakkortuut qanuttut oqaluuserineqarsinnaanissaanik siunnersuisunut aamma pilersitsisinnaasariaqarpugut. Soorunami aamma maani Sisimiuni pilersitsiniartoqartoq qanigisanut sunnertissimasunullu allanut aamma foreninginik sananiartoqartoq tamakkuninnga aamma tapersersuinerusuttariaqarpugut. Aamma apeqqummi kingullermik una attuumassuteqarpoq kommunit annikillinerutikkutsigit tassaasussaapput innarluuteqarlutik ilaqutaallu ajornartorsiorlutik akiliisussat aamma sumiginnarneqartussat, taamaattumik aamma tamakkunani suliniutinik aamma eqeersimaarnerusariaqalerpugut. Aamma una eqqaalaassavara. Naalagaaffeqatigiinnerup iluani nutarsaanermi iluaqutissarpassuaqarmat siornatigut naalagaaffeqatigiinneq soorlu tassa paquminartorujussuaq kalaallinut. Naak ikiorneqarnissamut periarfissarpassuit. Tassa uani innarluutillit atugaat pineqarput. Attuumassuteqarpoq. Ima ilisimasarpassuit aasinnaassagut paarlaateqatigiiffiginiartigit. Ergoterapimi maani aamma aallartittoqarsinnaasariaqarpoq, maaniluunniit ergoterapimi suliarineqartoqarsinnaanngilaq inatsisit assigiinngitsut mikisuararsuit ima apeqqutaatiinnarlugit. Suleqatigiissitsisut Looqi Sigurdsen, qujanaq. Tullinnguullutik. Tullinnguullutillu akissuteqassapput Partii Naleraq, ilissi innarluutillit atugaat pitsanngoreersappata qanoq iliorniarpisi? Suu, qujanaq apeqqutinnut, Jaguar. Tassa innarluutillit aamma pinngitsoorsinnaanngilagut, tamavitta tamatta immitsinnut pisariaqartippugut. Imatut paasillugu innarluutillit aamma uagutsinnut annertoorujussuarmik angingaartumillu aamma tunniussisarput inuttut. Taamaammat aamma pisariaqartitaat tusarnaarluarniarlugit iliuuseqassaagut. Uani aamma tusartuarpara sulisinneqaraangamik aamma akissarsiaat appasittartorujussuit. Soorunami taakkua aamma oqartaraluarput akissarsiannguaq qaffalaarlik. Tassa imatut paasisariaqarpoq, naligiittut aamma pisariaqarpugut, immitsinnut pinngitsoorsinnaanngilagut. Taamaammat innarluutillit sinniisaanik pilersitsisinnaavugut, taama qujassagaluarpugut. Taassumalu sapaatit, qaammatit tamaasa isumasioqatigiinnermik aallaavilimmik oqaloqatigisassagaluarmagit. Partii Naleraq, Ulrik Maki Lyberth, qujanaq. Tulliullutillu akissuteqartussat Nunatta Qitornai. Tassa innarluutillit atugaat pitsanngoriassappata qanoq iliorniarpisi? Innarluutillit kikkulluunniit inuttut pisinnaatitaaffeqarput nunatsinni innuttaasutut. Pisinnaatitaaffii innarlerneqartarput siullermik ineqarnikkut innarluutilinnut tulluanngitsunik inissialioriaaseqaratta. Tullianik innarluutillit allatuulli saniatigooralugu sulisinnaanermut isertitaqarnissaminnut akileraartarnikkut periarfissaat killeqarput. Taamaattumik akileraartarnermi iluarsaaqqinnermi innarluutillit tapertaralugu sulinissaminnut akileraarutitigut nanertugaanatik sulinissaanut isertinneqarsinnaasut killissaat qaffanneqartariaqarpoq. Angajoqqaat innarluutilinnut meerallit oqilisaassiffigineqartarnerannut aamma immikkut iliuuseqartoqartariaqarpoq, taamaasilluni oqilisaassineq piffissami sivikinnerusumi angajoqqaat nukissamik nukissaarulluinnarlutik ilaatigut meeqqaminnik paaqqutarinninniaraluartut oqilisaassiffigineqarnissaat, taamaattumik pingasut taakku innarluutilinnut tunngatillugu immikkut taarusutagut tassaniipput. Qujanaq. Nunatta Qitornai Vittus Qujaukitsoq, qujanaq. Akissuteqartussallu kingulliit apeqqummut tulliani ingerlaqqinnginnitsinni. Tassamalu Ostermanni, ilissi innarluutillit tungaanut pitsanngoriassappata qanoq iliorniarpisi? Pitsanngorsaaniarutta innarluutillit suut amigaatiginerai paasisariaqarpagut. Handicaptalsmandi tassani atorneqarluarsinnaavoq. Innarluutillit tassunga tunniussissapput suunuku amigaatigineqartut suunuku aaqqitassat, taava taassuma uagutsinnut tunniutissavai. Taava ikioqatigiilluta aaqqitassamik sanassaagut. Inatsisiliortoqarniaruni tamakkuninnga ilisimasallit atorlit. Tamakku atorluarnerugutsigit aaqqiisoqassaaq. Qujanaq. Atassut Malu Ostermann, qujanaq. Massakkullu unigaallannginnitsinni apeqqut kingulleq pissavarput, tassa sukkasuumik akilaarumaarparsi, akiniarumaarparsi. Aap, tullinnguulluni apeqquteqassaaq Marius Lennert, takanna. Ja. Marius Lennert. Uanga ateqarpunga Marius Lennert. Jeg hedder Marius Lennert. Qaqikkusupparalu ukioq manna soraarnerusutsiassanik katersisimanermut atatillugu Namminersorlutik Oqartussanut akileraartitaagatta 42 procent, aaligooq 15 procent katersatsinninngaanneersoq. Assersuutigalugu 300.000 sinnerlugu ukiorpassuit ingerlaneranni katersarisimasanninngaanniit 127.000 Namminersorlutik Oqartussanut afgiftitut akileraarutigivaat. Taanna sumiguna tunngaveqartoq, sumunukkua taakkua atorniarneqarlutik akileraarutigitinneqartut katersarisimasat utoqqalinersiutissatut. Qujanaq. Tassa naatsukullammik utoqqalinersiutit qaavatigut akileraartarneq taanna naatsukullammik akisinnaagussiuk kikkut siulliuniarnerpat. Atorunnaarsinneqassavaa Nunatta Qitornai Vittus Qujaukitsoq, naatsukullammik atorunnaarsinneqassava tamanna akileraartarneq? Pensionisiassanik toqqortuisarnermi pensionisiaqartut pensionisiassaminnik tigusileraangamik akitsuuserneqartarput. Ukiuni, ukiut tamaasa Danmarkimut nussortut pensioninik toqqortaminnik akileraaruteqarnatik nunatsinniit anisartut ukiumut 35 millionit annaaneqartarnikuupput ukioq manna tikillugu. Aningaasat tamatta akileraartarnikkut nammatagut. Akileraaruteqanngitsumik Danmarkimut nussortarnermi toqqortat maani sulitilluni katersarneqarsimasut akileraaruteqanngitsumik pissarsiarineqartarnerat unitsinneqarpoq ugguuna. Tassa Vittus Qujaukitsoq, naatsukullammik tassa atorunnaarsinneqassava taamatut akileeqqittarneq allaat aamma akisariaqassammata? Marloriaammik akileraaruteqartoqartartussaanngilaq, massakkut toqqortarineqartut akileraarutaannik akitsuummik akiliuteqarnermi tiguneqarpata qallerlugit akileraaruteqartussatut takorloorneqanngimmata uanga takusinnaanngilara qanoq allanngortinneqarsinnaanersoq. Qujanaq. Vittus Qujaukitsoq, Nunatta Qitornai, qujanaq. Tulliullutik suleqatigiissitsisut naatsukullammik. Tak for det. Det er sådan set forholdsvis simpelt. Man sætter penge ind på en pensionsopsparing. Så kan man betale skat af dem, når man får dem udbetalt, eller inden man indbetaler dem. Taava tigunnginnerani akitsuuserneqartarput, taava uani tigunerani akileraartoqartarpoq. Taava kalaalerpassuit imaattoq soraarninngooraangamik Danmarkimut nuuttarput taavalu uani soraarnerussutisiatigut uamikkit taava Danmarkimi akileraartarput. Uagut isumagisassarput tassaavoq soraarnerussutisiaqartutut maani inuuneq nuannersuutissallugu. Skal man så blive ved med at betale skat med den pension, man får? Taava. Nej, selvfølgelig ikke. Skatten skal kun betales én gang, enten når man indbetaler, aamma akileraarutigineqartarpoq. Naamik. Ataasiaannarluni akileraartoqassaaq tigunerani imaluunniit aallartissinnaaneq. Næste besvarer. Atassut, Siverth K. Heilmann, atorunnaarsinneqassaaq taamatut akileraartarneq. Atorunnaarsinneqarpat utertorujussuartussanut ilaasariaqassaagut. Aningaasarparujussuarnik PFA-p 60-iliussannguama katersarisimasakka 45 procent kommunimuunngitsoq kisianni lastgassimut tutsinneqarput. Taamaalilluni aamma inuiaqatigiinnut pissakitsunullu oqaluttartunut imaallaat immaqa iluaqutaapput. Kisianni PFA-mi ilaasortaaneq pinngitsaaliissutaanngilaq. Taamaattumik aamma qularutissaanngitsumik nunatsinni taamatut periuseqartoqarnera iluagalugu Danmarkimut nuussortut amerlavallaaqaat. Unami akileraartarneq ilissiunitsinniarpusiuk, naatsukullammik allaat aamma akisariaqarami. Taanna partiit tamarmik unitsinniarpassuk imaluunniit millisinniarpassuk peqataakuttuussaagut inuunerna naallugu akileraartareerluta, sipaaqquneqareerlutalu katersagut 45 procentimik ilanngaanneqartarnerit taanna pissusissamisuunngilaq aamma massakkut. Aap, Siverth K. Heilmann, Atassuminngaanniit qujanaq, tassa apeqqut akivat. Yes. Tullinnguullutillu immaqa sukkaannaq Inuit Ataqatigiit Agathe Fontain uani akileraartarneq pensioninut unitsinneqassaaq naatsukullammik. Aperisoq nassuiaqquasoq sooq taamaannersoq taannalu ersarittorujussuarmik nassuiarneqareerpoq. Ila nunatta avataanut aningaasat iliorarnagit nunatsinniiginnarnissaannut taanna suliaq suli siunertaqarpoq taannalu aamma isumaqarpunga pingaartorujussuusoq akileraarut ataasiaannarluni akileraarutigineqartoq kisianni nunatsinni taanna tussaaq Danmarkimut tunnani. Tassa taannarpiaq siunertaa. Inuit Ataqatigiit Agathe Fontain qujanaq. Tulliullutillu akissuteqartussat. Demokraatininngaanniit uani akileraartarneq ilissi unitsinniarpisiuk? Qujanaq apeqqummut. Uagut Demokraatininngaanniit qineqqusaarutigaarput akileraartarneq sutigut tamatigut minnerpaaffissaminniittariaqassaaq. Akileraartarneq aammalu akiitsuuserineq sapinngisamik minnerpaaffissaminniittariaqarpoq inuit uagut nammineerluta isertitatta annerpaartaa kaasarfitsinnut tuttariaqarput. Taamaammat sulissutigerusupparput, aap, minnerpaaffissaminniittariaqarpoq. Yes, minnerpaaffissaminniittariaqarput. Bo Martinsen Demokraatineersoq qujanaq. Tulliullutillu akissuteqartussat Siumut naatsukullammik ilissi pensionimut akileraartarneq unitsinniarpisiuk? Oqaatigineqartutut ataasiaannaq akileraarneq ingerlavoq. Taamaattumik taakkua aningaasat katillugit 400 millionit nunatsinnut iluaqutaalerumaartussat inatsisartunngorumaartut taakkua nalilersorluartariaqarpaat. Aamma aningaasat Mariusip oqarneratut katersamininngaanniit aningaasarpassuit akileraarutigititinneqartut taakkua nassuiaateqarfigeqqusai innuttaasunut tuttariaqarput. Taamaattumik inatsisartunngorumaartussat nalilersuilluartariaqarput aningaasat taakkua 400 millionit qanoq annertunerpaamik innuttaasunut. Aap, tassa nalilersortoqartariaqarpoq. Aamma. Siumuminngaanniit Evelyn Frederiksen qujanaq. Naggasiullugulu akissuteqartussat Partii Naleraq ilissi akileraartarneq unitsinniarpisiuk naatsukullammik? Tassa apeqquteqartoq Marius Lennert qujanaq apeqqummut imaannaanngitsumut PFA soraarneq uagut paasitinneqarnerput malillugu tassa nuunneqartussanngorsimammat Danmarkimut. Taava tassa taamaalilluni taamaatinniarneqarsimavoq maani. Kisianni aana misissugassaq taakkua illikartinneqartartut 4 procentit taagutsigit akileraareerluni akissarsianik nuutaanersut misissoqqissaarneqartariaqarput. Taavalu aamma taanna akileraarutaasoq naapertuunnersoq eqqaaneqartutut misissoqqissaarneqartariaqarpoq aamma. Taakkualu qaavatigut erniasa aamma akileraarusserniarneqaramik ukiarmi oqallisigisatsinni. Tassa akileraarutit qaleriiaat piniarneqaramik. Tassa taanna misissoqqissaarneqartariaqarpoq. Tassa misissuisoqartariaqarpoq. Tassa apeqqut tamanit partiinik akineqareeriarmat minutsit qulit qaangiuppata uteqqissaagut.